Зынаргъ телекӕсджытӕ, базонгӕ ут нӕ бӕстӕ ӕрцӕугӕ цаутимӕ комкоммӕ эфир информацион рауагъд абон студийы Гӕбӕраты Иринӕ. Ӕнӕхъомтӕй раст фӕндагӕй чи фӕиппӕрд, уыдон сты сӕрмагонд къамисы хъусдарды бын ӕмӕ ӕппӕт дӕр арӕзт цӕуы, цӕмӕй проблемӕ иуварс ӕрцӕуа. Къамисы уӕнгтӕ сӕ радон рабадты бӕстон ӕрдзырдтой уавӕры тыххӕй, цы хъӕуы саразын, цӕмӕй сабиты бахъахъхъӕной уголовон бӕрндзинадӕй. Горӕт Цхинвалы администрацийы уагъд ӕрцыд ӕнахъомты фӕдыл къамисы рабадт. Ӕркастысты ӕнахъомты ныхмӕ цы ӕрмӕджытӕ тымбыл ӕрцыд, уыдонмӕ. Ӕмбырд уагъд фӕцӕуы мӕй иу хатт. Уыцы рӕстӕгмӕ горӕты мидхъуыддӕгты управленийы ӕрӕмбырд вӕййы бирӕ фӕткхалӕн ӕрмӕг. Куыд фӕбӕрӕг, афтӕмӕй сӕйраг проблемӕ уӕддӕр у ӕнӕрӕстмӕ бинонты фарст. Уым цы сывӕллӕттӕ хъомыл кӕны, уыдон вӕййынц зынархайд, закъон фехалынмӕ сты рӕвдз ӕмӕ цӕттӕ. Бирӕтӕ дзы конд ӕрцӕуынц уголовон бӕрндзинадмӕ дӕр. Комиссия дарддӕр кӕны йӕ куыст. Хъыгагӕн, мах фӕхъӕуӕн байдайы кусын ӕрмӕст сывӕллӕттимӕ нӕ, фӕлӕ сӕ ныййарджытимӕ дӕр, кӕд уын не ххӕст кӕнынц сӕ ныййарӕджы хӕстӕ ӕмӕ уый тыххӕй сывӕллӕттӕ дӕр баззайынц нӕркаст ӕмӕ аразын байдайынц алыхуызон фыдракӕндтӕ. Къамисы уӕнгтӕн сӕ бон куыд у, афтӕ кусынц ӕнахъомтӕй ӕвзӕр фӕндагыл чи слӕууы, уыдонимӕ. Бӕрӕг сӕ кӕнӕм хӕдзӕртты дӕр, уынӕм сын сӕ уавӕртӕ, сӕ уавӕртӕ сӕрӕнчи сӕрыл тыхсынц ӕмӕ сын фадатмӕ гӕсгӕ ӕххуыс кӕнӕм, нӕ бон куыд у, афтӕ. Ӕмбырды хайад истой горӕт Цхинвалы администрацийы управленийы минӕвӕрттӕ, горӕты мидхъуыддӕгты управленийы куыстытӕ, прокуратурӕйы минӕвӕрттӕ, афтӕ ма скъолаты минӕвӕрттӕ дӕр. Чертхъоты Регина, Коцты Зарина, Мамытаты Геннади, Тадтаты Зарина, информацион рауагъд абон. Ӕрдзырдтой университеты цард ӕмӕ сӕ дарддӕры фӕндты тыххӕй. Студентты ӕхсӕнадӕмон боны цытӕн информацион агентад «Спутник»-ы уагъд ӕрцыд пресс-конференци. Студсоветы уӕнгтӕ ӕрдзырдтой сӕ бакӕнгӕ куысты фӕдыл, стӕй иумиагӕй университеты райрӕзты хъуыддагыл. Пресс-конференцийы уыд нӕ уацхӕссӕг Кокойты Анжела дӕр. Пресс-конференцийы хайад райстой паддзахадон университеты студсоветы уӕнгтӕ ӕмӕ уырыссаг филологи, журналистикӕ ӕмӕ фӕсарӕйнаг ӕвзӕгты факультеты деканы хӕдивӕг Джиголаты Аза. Пресс-конференци ауагътой 7 ноябры студентты ӕхсӕнадӕмон боны цытӕн. Ацы бон нысан кӕнын райдыдтой Чехословакийы дыккаг ӕмӕ ӕппӕтдунеон хӕсты рӕстӕджы оккупантты дӕлхӕйттӕ медицинон факультеты студент Ян Аплетало куы амардтой, уӕд уый фӕстӕ фашизмы ныхмӕ цы бӕстӕтӕ тох кодтой, уыдоны студенттӕ ӕрӕмбырд сты ӕмӕ сфидар кодтой студентты ӕхсӕнадӕмон бӕрӕгбон. Ӕмӕ ныр ацы бӕрӕгбон банысан кӕндзысты паддзахадон университеты студенттӕ дӕр. Фӕлӕ уал уый хӕдразмӕ радзырдтой университеты царды тыххӕй. Журналистикӕйы факультеты студенткӕ Кокойты Аннӕ ацы аз ссис студсоветы сӕргълӕууӕг. Аннӕ йӕхӕдӕг дӕр сфӕлдыстадон гоймаг у ӕмӕ архайы студсоветы уӕнгтимӕ иумӕ сфӕлдыстадон изӕртӕ уадзын ӕмӕ бирӕ ӕндӕртӕ. Активон хайад сӕ райсынц студенттӕ дӕр. Учеба это, естественно, главное. Однозначно это, но помимо учебы нужно еще разнообразить свою студенческую жизнь. И мы хотим, чтобы после лекции студенты не просто уходили домой, бездельничали, но готовились к следующим занятиям, а мы хотим, чтобы после лекций студенты оставались, знакомились поближе, подготавливали какие-то мероприятия интересные. Раз в месяц у нас бывает мероприятие, это точно. Помогает нам Вадим Бутазович, учитывая то, что я еще и работаю на ЮГУ ТВ. ЮГУ ТВ, конечно же, мне помогает, это моя вторая семья. Хочу сказать, что у студента ЮГУ сейчас такая насыщенная жизнь, было бы желание чем-нибудь заниматься. Фылдӕрӕй-фылдӕр кӕны ӕндӕр бӕстӕтӕй Хуссар Ирыстоны паддзахадон университетмӕ чи рцӕуы ахуырмӕ, уыдон нымӕц дӕр. Арсен Тарасян у Сомихстоны ӕмбӕстаг, фӕлӕ фӕстаг 6 азы цӕры Хуссар Ирыстоны. Ис фыццӕгӕм курсы экономикон факультеты. Йӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ Хуссар Ирыстоны паддзахадон университеты ис алы уавӕртӕ дӕр куыд ахуыр, афтӕ сфӕлдыстадон архайдӕн дӕр. Рядом очень много хороших вузов, и можно была возможность даже поехать, скажем, подальше, в Москву, в Петербург, но тут рядом, тут семья и тут друзья. Учеба отличная, отличные педагоги, особенно отличный курс. В будущем я, наверное, как бы это стереотипно не звучало, но как армянин, наверное, я хочу какой-нибудь бизнес свой. Студенттӕ ма хайад фӕисынц алыхуызон ӕхсӕнадӕмон форумты дӕр. Йӕхи хорз чи вдисы, уыцы студенттӕн арӕзт цӕуы алы фадӕттӕ дӕр ректор Тереты Вадимы ӕххуысӕй. Нысан сын ӕрцӕуы номыл стипендитӕ. Иудзырдӕй, университеты алы уавӕр дӕр ис, цӕмӕй студенттӕ тырной ахуырмӕ. Очень много мероприятий, где каждому, каждой предоставляется возможность проявить себя, проявить свои способности. То есть и творческие, и просто какие-то креативные. Все идеи студентов у нас, ну, то есть воспринимаются на ура. Мы всегда готовы их выслушать. Всегда наш уважаемый ректор Вадим Бутазович, то есть любой может к нему прийти, либо может сказать Анне, Анна бывает посредником, то есть и всегда, ну то есть всегда готовы их выслушать, всегда готовы им идти навстречу. Пресс-конференцийы кӕронбӕттӕны студсоветы уӕнгтӕ радзырдтой сӕ дарддӕры плӕнтты тыххӕй. Сӕ зӕрды ис ноджыдӕр ма цалдӕр сфӕлдыстадон мадзал ауадзын. Уыдон нымӕцы студенттӕм райсыны мадзал дӕр. Кокойты Анжела, Коцты Аида, Ӕрсойты Зарема, информацион рауагъд абон. Фӕззӕджы рӕсугъддзинад алыварсон ӕвдыст ӕрцыд фӕндзӕм скъолайы уагъдцӕуӕг конкурсы. Ӕрӕмбырдуӕвджыты аргъгӕнӕг уыдысты сывӕллӕттӕн сӕхи къухтӕй арӕзт алыгъуызон мигӕнӕнтӕн. Зӕгъӕн ис, ахӕм конкурстӕ кӕй хъӕздыг кӕнынц рӕзгӕ фӕлтӕры миддуне, уӕрӕх сын кӕнынц сӕ авналӕнтӕ, фӕбӕрӕг вӕййы сӕ курдиат. Конкурсы хайадисджытимӕ иумӕ фӕззӕгӕн хӕрзбон загъта науӕдзхӕссӕг Чертхъоты Регинӕ дӕр. Фӕззӕг ахӕм номимӕ конкурс уагъд ӕрцыд фӕндзӕм скъолайы. Фыццаг къласӕй цыппӕрӕм къласы онг ахуырдзаутӕ сарӕзтой алыхуызон ӕрмӕджытӕ ӕмӕ сӕ равӕрдтой скъолайы фойейы. Рауад дзы диссаджы равдыст. Адӕймаг раст цыма ӕргъӕвты дунемӕ бахауд, афтӕ ӕнкъардта йӕхи. Ацы хъуыддаг фӕндзӕм скъолайӕн ссис традицион. Конкурс ауагътой ныр ӕртыккӕгӕм хатт. Целью нашего вот этого проекта становится взаимодействие, скажем так, сотворчество родителя и ребенка. Проект как раз показал, если вы приглядитесь к работам, вы, конечно же, увидите, что это не все они детские работы, но то, что родители приложили руку, помогли со своими детьми, сели вместе, поработали, это очень большой плюс и в воспитательной работе, и для нас, учителей, потому что мы тоже видим, как наши и родители, и дети постарались сделать все, чтобы красоту осени выразить не просто в рисунке, но конкретно в какой-то поделке, в каком-то вот творчестве. Ӕмӕ цынӕхуызон диссаджы рӕсугъд мигӕнӕнтӕ сарӕзтой сывӕллӕттӕ. Фенӕн дзы уыд бӕркадджын фӕззӕг, хъӕздыг цӕмӕй у, уыдон иууылдӕр. Бӕрӕг уыд, сывӕллӕттӕ сӕхи бацӕттӕ кодтой алыварсонӕй, ӕмӕ ацы хъуыддагмӕ равдыстой серьезон ахаст. Эта текстура подходит моему ролику. Мы спускались на воде и собирали эти камни, и мох мы собирали из дерева и из травы. А этот колодец мы тоже сделали из камней и из лепки, и из невидимки. А это мой супер дом. Это хороший дом. У нас тут есть глина, то есть он то и камень, там мы его все это сделали хорошо. А эти вот колючие кусты и шишки. Нам учительница задала задание сделать подделки. И мы выполнили задание «Крепость из лоби». Ежик – это семечки, а это листья. Алкӕдӕр сӕ фӕндыд йӕ арӕзт ӕрмӕгӕй раппӕлын, ӕрӕмбырдуӕвджыты хъусдардӕм аздахын. Адӕмы сӕрсты маматимӕ, ахӕм ахатимӕ мамат сӕрста ирыфӕгӕй йӕ туша. Эту поделку дары осени. В деревне выросли овощи. У меня тут есть еще гнездо. Вот, я ее делал 2 дня. Сӕ куыстытӕ цымыдис ӕппӕрстой ӕнӕхъӕн скъолайы ӕмӕ абон равдыстмӕ ӕрбацыд бирӕ ахуыргӕнинӕгтӕ, ныййарджытӕ ӕмӕ ӕцӕгӕйдӕр сывӕллӕттӕ сӕ ныййарджыты ӕххуысӕй раргом кодтой сӕ сусӕг курдиӕттӕ, кӕд нырма къаннӕджытӕ сты, уӕддӕр. Ашы фӕззӕгон поделка сарӕзтой мӕ мадимӕ, мӕ фыд дӕр мын ӕххуыс кодта, кӕд ӕртымбыл кодта ам шишкатӕ, бӕлас къалиутӕ. Ӕхсӕлы ӕзгъӕлы лӕджирттӕг фӕбур, Мигъ бады цӕгаты, нӕ йӕ тавы хур. Ӕркастам, ӕрластам нӕ хуртӕ нӕ хур, Чи кусы йӕ мус, чи лвыны йӕ фос. Йӕ хъомылгӕнинӕгтӕ райгондӕй баззад скъолайы къухдариуӕгад дӕр. Зӕгъгӕ, ахӕм конкурстӕ хъӕзныг кӕнынц сывӕллӕтты миддунейы, уӕрӕх ын кӕнынц йӕ авналӕнтӕ. Я хочу поблагодарить всех организаторов, всех детей, классных руководителей, которые приняли участие, непосредственное участие в данном мероприятии, вот в этой выставке. Дети молодцы, класс руки тоже молодцы. Я бы хотела пожелать, чтобы у нас в городе было побольше творческих детей, детей, которые хотят что-то делать, детей, которые хотят учиться и с большим удовольствием ходят в школу. Конкурсы хайадисджытӕ се ппӕт дӕр хорзӕхджын ӕрцӕудзысты грамотатӕй. Ныр та фӕндзӕм скъолайы ахуыргӕнинӕгтӕ афӕндараст кодтой сыгъзӕрин фӕззӕджы ӕмӕ ныр та сӕхи цӕттӕ кӕндзысты зымӕджы ӕрбалӕудмӕ. Чертхъоты Регина, Гуыдзыттаты Сӕрмӕт, Тадтаты Заринӕ, информацион рауагъд. Абон. Ӕмӕ кӕронбӕттӕны базонгӕ кӕндзыстӕм ӕвдӕсӕм ноябры нӕ бӕстӕйы боныгъӕды бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Знауыры районы уыдзӕнис ирд боныгъӕд, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 8, ӕхсӕвы 1 градус. Ирд боныгъӕд уыдзӕнис Дзауы районы дӕр, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 10, ӕхсӕвы 1 градус. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕнис Къуайсайы дӕр, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 9, ӕхсӕвы 1 градус. Ленингоры районы дӕр ирд боныгъӕд, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 10, ӕхсӕвы 2 градусы. Ирд боныгъӕд уыдзӕнис нӕ республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 9, ӕхсӕвы 2 градусы. Ахӕм уыдысты нӕ информацион службӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ. Алыбон дӕр нӕ царды уадзӕд хорз хабӕртты фӕдыл нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.